25 past abeliqhubile. Amen. Nobe maninzi amavesi uletha abeliqhubile. Ilizwi lenkosi umoya wehla moyigcwele ngemini yePentecost. Babe ndawuningi, babe mxhelomnye, babe ninde, babe negoli, bakwina babe ninde. Ezinhliziyweni zabo babefunda ubana kwenzeke lento uThixo beyithethile. That means umoya wabo uthi Nkosi enza lento. Singahlazeki into osithembiswe yona uba uza kuhle. And uzawusenza into yobana sikwazi to witness izinto ezenzekayo kwamoya. Amen. So, nje behleli nje babona ilwimi ezabekayo ezinjengomlilo. Wehla umgcwele. Abaqalanga behlelwa, uqale kwabona kweviwa isandi. Ndimkelele kwabo. Amen. Uthi umkhonzi kaThixo Corinthians uthi ndiyanikhweletela ngekhwele likaThixo. Amen. Yile nto intombi uThixo ayithandayo uyayikhweletela ngoba ndirhalela ubana ndiyowupresenta umzimba njengentombi engcwele. Umzimba kaKristu ndirhalela ubana ndiwubona ungcwele, upresentwe phambi koThixo ungcwele. Wena mntu ungekatshati, libala ngento edibene nomtshato yise kuThixo. Libala ngento edibene ne-frustration yezinto. uThixo will make it for you. Andikwazi ukugxilisa elahlweni kaPawulos. Khaliki usalahle kaPawulos. Elahle uPawulos azothi ngaske mani nijonga phambi into yokubana ndikwazile uhlala egalini ndingenamali. Ndikwazile ukuhlala egalini ndimaintainwa nguThixo. Phofu umntana emncinci ndisindiswe na-3 months. uThixo wathetha kum wathi mandimyeke lo mntu ngoba kamfuni. Ndaphuma apho andikwazi uyi-explaina kulo mfana kodwa ndayi-explaina. uThixo wathi mandothenga iziphonji ndithunga imiqamelelo. Ndayithunga ndaphila. Zange ndathunga kodwa ndakwazi uthunga. I went to gather the information. Kuthungwa njani umqamelelo. Ndasurvive. Inye into endigcinileyo ndiyamazi uthetha nam. I don't mind uba bathini na noba ndinxibe isiketi esiyi-1 kodwa uthetha nam. Noba ndinibona apha
Ngihlale 15 minutes. It is only 15 minutes. Kufika ivoice. Ndithi xa ndifuna uzazi uba ndingubani. Wena ubani? Udalandela nawe. Dalandela nawe. Ungubani? Ndimazi lo mfana, ngikwazi wena. Xa abantu bebuza bangiphandisa ukuthi ungubani. Ngamnika 15 minutes yaphela. Emveni koko ndathi hayi manje uzazi ungubani na. Ngene ebhedini. Ngifike ebhedini, wandibamba ngesinyawo. What did you want to go like now? What was Moses? It was Moses in front of your home. Taffy, Taffy, that's not going for that. You can't because you was one of them born. A kind of line of witchcraft. Paul says, Paul, Paul, so now what did you? I was born, so with the understanding I'm so happy when I also celebrate most of the understanding in July. Now, I'm not born. You was a guy who couldn't let me go. Because I think about quite a casmo, and they fool. And they fool. That's not one for quiz. I'm from the outside, that's what you call. As I was in the call. Amen. That one I will be cut out. That one I'm so big at that can't get into the open or I cannot contain. Let them entertain you. Since then, that is being a man. No, dear husband, I'm shutting it down and I'm flowing to God. Kind of rude. God on the job. Such as a switch off in patterns. Tipping the man and take like down and you were you. Just a pancoti. Pinning the boss. As a boy. That means you work your own
sakhe. Uthi uPaul ithi izwi lenkosi ezintombi zazi-5 le esisitolo sifaniswa nentombi. That means the kingdom of God. Ukumkani bamazulu ithi ziphaphana apha phakathi, ithi ezinye zingena-oil, ezinye zine-oil. That means iintombi ziyakwazi ukubana i-oil iphele, izwi le-activator i-oil. Izwi uyabona uba uhlala ezwini, i-oil ayi-overflowi. Into ebangaba i-oil overflow kube mnandi kuwo i-joy of salvation ihlala ikhona lizwi, ngoba ilizwi liyakuxelela into yobana phuma kulo mkhwa. Lithi hayi enza ngolu hlobo, lithi izwi wena uthanjisiwe, ndikubekile ukuba ube ngumprofethi kwisizwe lentlanga. Ukubona tyhini itsho kum le nto kanti nguwe, ngoba xa uyifundile that means itsho kuwe. Once you read yoko inline ebhayibhileni, uthi xa itsho message, uthi wena uyiloo nto uba ngaba yinto angayifuniyo uthi yiyeke. Iya-ignite, iyaqinta phakathi. When you believe, sizawubethwa kungakholwa, ukholelwa ezwini. Izwi uThixo walishiyayo walithi ulithembile ngaphezu kwegama lakhe. Awulibiza uthi Nkosi, wena uthe ifu sibabili sibathathu, wena ukhona. Loo nto leyo umazi ukhona kule ndawo kuyo. Uthi wena ubuthe, if ever niyathandaza, I have 10,000 of angels. When you believe that, uThixo makes that ibe active. Ayibi active kuba ngaba wena awuyikholwa. Into ebangelwa izikhali zikamoya zikwazi usebenza. Amen. Sisetyenziswa izikhali zikamoya kukholwa. Ilizwi lenkosi uFilipi, umoya wamsusa. uFilipi usuka from ithenwa ahambe akakhwelanga nto, kodwa wasuka from ithenwa watsho kule ndawo yakuyo esuswa ngumoya ukuba loo ndawo ikholwa ayizokwenzeka. Asilunyanyamalakazi sifanele umoya ekhohlakeleyo. Umoya ongcwele uyakwazi ukuthatha akuse eKapa, afike eKapa enze isiqwala ngapha, uvele witnesses, and God will make sure uba kukho abantu abazawuwitnessa abathi kwenzeke into ethile. Omnye athi bafika isithuba ebusuku embonweni, kwathi kodwa lo mntu akazuyizisa noba ifike njani. God will make sure uyayiva loo nto. Zizinto ezenzekayo ezenziwa ngumoya oyingcwele. Njenje zabonwa izilwimi zifana nezomlilo, yiyo le nto kubalulekile into yobana umntu ngamnye ahlelwe ngamandla kamoya oyingcwele, ngoba ii-tongues zifana, you
Lamtela zoba ngikho mama ne nje shasho. Yabona nona uthi cha yabona ne wona sikhona ezazinkinga singathetheki usizo ngenazinkinga ukuyingozi kuwe yabona usisi ongakwazi ukucwina phambi koThixo uhlalele bona sisenze ithomoyi apha emveni kwethomoyi ugqoka uhambe endlini ungakwazi bona uyohlala phambi koThixo uphelele bona sonwabela ithomoyi yena yokonwabisa endlini kaThixo into yokuzayo ngoywe ithomoyi ayisenzi sibe kanti sifa amani kanti inkonzo ngoku kanti ngokithithile inkonzo ngokumandi kanti ngoku siyalandela ayilandela isimix ithomoyi ngoba sishiya sisibhleki kwamoya ukuba ngaba izinto zikaThixo sisasawusheka sisiqhatho ithi ke ngokuphayana ndihayela ibuzana intombi egcwele ukuze ningalukuhlwa njengo-Eva ngoba luninzi ulahlekisho ispirits descending of spirit usiso ngenayo i-descending of spirit uyingxaki kuye ngoba uzawumamela yonke imfungu nje etshiwo yapha ebandleni umuntu ophumayo ebana sikuthe wathi mamele lo mfungu ahambe ayoziminca nomfungu endlini yakhe aphinde ipasa isekomnye umntu lano yenza umwini mamele mfungu osizamana umwini impilonto babe nolwimi lobana umvile ubana konzweni baze bathi lulwimi impilonto sifuna abathandazi sifuna abaprofethi amen Thixo makasivusele abo bantu namhlanje sivusele i-oil izwi kaThixo likwazi ubana liqoshobise umdla olifunda izwi lenkosi ngoba izwi lenkosi ukuba awuliceli uba uThixo ndincede Nkosi uba ngawo awukwazi ukuthandaza ii-hours eziyi-4 zidlule ungakathandazi funeka uzazi uba uyini itempile kaThixo ngoba itempile ngithandazo singoqithwa ngamamazwi amane siya nge-hours because azinto kaselayini amen siyavala ke ngoku izwi lenkosi Philip ulindishwa kumoya oyingcwele apha sizothina ngomoya oyingcwele kunye nosisi kunye nezipho zikamoya oyingcwele amen ngoba ukuba ngaba thina umoya oyingcwele asikwazi ukumamela ibandla lizawusafarisha yabona umuntu ongumama usebenza into eninzi ndibe nomntana ne ndisitsho nomntana that means bene-responsibility ne sitsho nabazali bene-responsibility but ndalenza ixesha kunye noThixo uyazihlupha akekho umntu i-salvation yama nge-levels ningaboni babandla umntu akukwi-levels nalapha ndingatsho kukwi-levels sikhona nalapha ungafana nomuntu ongathandaziyo mani ucinga mama siyafana afani mani ndithandaza kathathu ndithandaza kayi-1 koma ndifana nawe andifani nawe ndifunde izwi be-activated and then wena ucinga umana nginomana une-5 years abanginonyaka oyi-1 siyafana asifani fana ubana 5 years nje iyabalulekileyo ubana izwi li-activated uyakholwa na uYesu lo wathunywayo nguThixo jasi nje uYesu lo ulungiseleke ngoku yosifike ngayapho uyakholwa na ubana uyakwazi ukwenza into ezinikho eziyakhona uyakwazi ukuvula indlela elwandle uyakwazi do you believe all these things zenzekile ebhayibhileni and do you understand that ezi zinto uThixo ukupha umkhosi in the setting of this world njengoba ngibona umkhosi usilwa do you understand that God can fight for you ngendlela ekuyiwa ngayo
Simanje into zethu kodwa uThixo uthe into zethu zingafumaneki. Yini bawo? Faba kanti ngoba senelekisa ungqosho. Khanza dlala bebisi. Dlala bebisi. Ngoba kaloku ndiyabona wena ndisangodemela. Dlala bebisi. Kodwa according to i-level yenu, into endizidlale kuyo zifana zilindele ungqosho. Ekole kube nzima ukuthi lento zikamoya because uzabe ungaqala ukuthi ngazo babe lost abantu. Kunezinto zamanyana zasezulwini, kunomkhosi okhutshwayo ezulwini. Kunento ezilwayo njengoba sesilele nje, kunezinto ezilwayo umanoboniswa. Manoboniswa uvuke. uThixo sincede. Singabathelwa izinto silapha. Sabonakala sinjengomlilo. Sisuka phezulu. Kunento ezinamandla emkhathini. Kanti siyakwazi ukubhala amaye isiqwino esizawufika phaa emkhathini sibeka umlilo. Yini bawo? Kumthandazo njalo nesowukhuphayo ungakwaziyo ukuthi step on the altars. Akuqoka amadoda. Phezu kwamanzi amadoda aguqa. Emkhathini amanzi aguqa. Yonke into iguqiswa ligama likaYesu. Wonke umuntu okhona noma negqwirha lithatshiweyo kodwa igama likaYesu linamandla. Baselikhona into yenziwa nguMoya. Funeka uyikhona imuntu mighty warrior, great Jehovah. Kunomkhosi ohamba noMoya nasebusuku. Khosi ohamba noMoya. Umkhosi uzo-activate i-oil. Ashoti. He's going to activate the gift, the zeal for the word, the hunger for the word. Kunomkhosi olapha. Oh, Mama, Shikatela Messiah. Nikakazuya nanamasike shita. Umoya igcwele. Oyigcwele. Ndifuna uhlala esitulweni sakho. Uthi Nkosi, ndiyayifuna into yoba uyenze le nto empilweni yami. Let it overflow on. Ndingaze ndiswele on. Sisesitulweni. Umcele. Oh, moya kaThixo. Moya kaThixo. Mcele ubonwele. Akuhlala wathi uyawari ngeful armor of God. Ngoba xa uzongena imfazwe, xa uzolanda into zikamoya. Thina sisi-spiritual beings. Silwa kamoya ngokholo. Sizakwenza imfazwe namhlanje ngifunda uphakamayo. Sizathi mighty warrior, you are great in battle. And Lord, activate i-oil yami igcwalise. Gcwalise i-oil. Ndikhumbula sikhonza simamele izwi khaya. Sihlele
sisuke siyowa phansi singawa kuba nasiziwisi kodwa siwiswa kuba na umoya ngcwele soyisiwe kamandla kamoya ongcwele thi ayifemlesela uFilipu uthi ngexesha likaJoweni uthi umoya wenkosi uza kuhla kwinyama yonke and they will prophesy ixesha lalonto that the Holy Spirit ahle phezu kwenyama yonke ukuze sikwazi uprofetha ngegama likaYesu. Ndiyamuva umoya ongcwele ndicela uzenze i-encounter now nge-5 minutes now ndaba sesema phambili. Make encounter with God ngoba uzahamba phambili kuphinde kube lilize because awuyenzanga i-encounter awuhlangana noThixo wacela uxolo vele bocela uxolo bese upraise xa ingubani emveni koko bese uyokuThixo ongcwele activate my gift and the oil i-overflow ngegama likaYesu. So nawe ngifuna litshisa emathanjeni ami ndenze umdla oba ndikufune phamandla uthandaza ngegama lenkosi uYesu. I believe yenzile loo nto leyo sizohlanganyela ngegama lenkosi uJesu. Mighty warrior, candela basemaphambili.